Kan gua udah bilang sama lu, jangan pada ngeluh mulu apa sama nya lu. Pada nya lu mah mikirin banget anak. Kalau lu pada ngeluh aja pikirin banget urusan anak, apalagi lu ngeluh kagak punya duit. Minjem duit dicariin sampai ketemu tuh duit. Lu kadang-kadang udah pada digedein, pada disekolahin. La ilaha illallah, masih kekurangan mulu hidup lu pada, kagak ada bersyukur-syukurnya acan. Orang mah biar pada sayang apa sama nya lu. Nya lu udah tua, jangan pada dibebanin. Kesian. Tuh, apa juga aja lakuin buat anak. Duit apa juga aja kasih buat anak. Duit tabungan, ya boleh bertahun-tahun nabung, ya kasih buat anak. Apa gitu orang tua mikirin lu pada ganti, kagak. Yang penting elunya biar pada hidup, biar pada sayang sama nya lu. Jangan dibuat beban mulu pikiran orang tua. Orang tua udah tua, senengin. Senengin, jangan dibikin kesel mulu. Nggak barokah lu hidup lu pada lu. Dikit-dikit apa-apa nya lu, lu bebanin, dikit-dikit apa-apa nya lu, lu bebanin. Udah pada punya laki, udah pada punya anak lu. Pikirin nya lu juga, Masya Allah. Dah lu kapan lu pada berubah jadi anak pada. Boro-boro bagi, yang ada minjem mulu pada lu sama orang tua. Tuh apa juga aja kasih tuh buat orang, buat anaknya mah. Ilah illallah. Tuh.